Un otro control exitoso tabata resultado di un accion policial den oranan di djasabra mainta. For di trempan prome cu solo a sali y a caba por a mira riba Wativos Boulevard e biaha aki ambos banda. Un control di polisnan di bario combina cu polisnan di Playa Distrito Uno. Nan tabata controla diferente auto. Ke men e biaha aki e tabata dirigi ariba tur tipo di vehiculo cu nan ta sinti cu por pasa un control y cu kisas pa nan e cosnan no ta na ordo. A controla autonan di carga, pick-upnan y tambe controla autonan sedan etcetera etcetera. Ke men tur vehiculo cu tabata pasa por a pasa e control di cuerpo policial y asina nan ta controla nan documentonan, esnan cu ta den auto, si nan ta ok pa ta core auto riba caminda, etcetera etcetera. Den e control aki atrobe a topa cu varios hende indocumenta, no tin un status legal ariba nos isla manehando e autonan aki, ke men nan tabata bay traha, nan tabata traha ariba e nos isla of nan ta bai trabou, bai traha y nan ta core cu vehiculonan y nan no tin rijbewijs, ke men nan no tin un status legal, pero nan no tin rijbewijs tampoco pa core un auto riba caminda. Hopi di nan cu un auto, kisas un pick-up, etcetera, un auto di trabou, y mirando cu nan no por a prueba un documento valido ta bay cu nan warda. Kisas tin di nan cu tin un documento valido pero e momento ey nan no por a prueba y ta tin otronan tambe local, hendenan di Aruba cu ta core sin rijbewijs. Nan no tin rijbewijs. A haya tambe otronan no local cu tampoco tin rijbewijs y ora bo core auto sin rijbewijs e ta un delito. Anto e ora ey polis ta detene bo mesora. Nan ta detene bo y ta hiba bo warda unda bo tin cu pasa un proceso di interogacion y tambe bo ta wordo presenta dilanti un subfiscal cu lo dicidi si bo ta keda cera si of no. Den hopi caso nan ta detene bo, nan ta interoga bo, tuma tur bo informacionnan, detaye di con bo ta core cera e bewijs pasobra bo no mag, ta un delito. Y djei nan ta laga bo bai. Nan hopi biaha nan no ta detene bo, tene bo largo, mas bien bo ta pasa for e proceso. Tin hendenan ku ta bayendo trabou, nan no ta nan no tira e bewijs, koriendo auto, a keda sin yega nan trabou pasobra a detene nan y a hiba nan warda y a konfiská varios auto tambe durante e kontrol aki. Nos a mira presensia atrobe di komisario di polis, señora Trudy Hassel, ku tabata dunando un sosten na e miembronan di cuerpo policial cu tabata e momento ey activo riba caya haciendo e control. Mas cu shen auto a ser para, kier un dos shen pa tres shen auto a ser para riba caminda, como dies auto a ser kita for di caminda, varios hende indocumenta a keda deteni pa pai warda pa check mas leu si nan tin un status legal pasobra e momento ei no por a prueba y ademas esnan sin rijbewijs cu tambe a keda deteni. Pues esaki ta informacionnan cu nos ta dunando bo, nos tabata presente na e control, ora di detencion etc. Y imagennan aki ta mustra tur cos con e control a cana durante oranan di mainta te cu dies or di mainta, di seis pa dies, e control di polis di bario hunto cu e polisnan di Distrito Uno, polisnan di Playa cu a changa Wativos Boulevard banda banda entre e rotonde di Codemsa, Cumaná te cu Paperclip na Cero Patrishi.